Berta WK district. Berta West Karbin Long channel kelang West Karbin Long district channel kelang teman-teman Frangsi nili tumahin pen kardom ng pila non nili tum kedo lake Karbiang Long arlo West Karbiang Long lapen ke Karbiang Long arlo kacet hang flup phong jangre pua jang phong arong arum selani tum dolo an labangso ajang phong arong pini pen uwe ko ana prang lo ne kedo pusitame non anta labangso ajang phong dobom la an labangso ajang phong arta la ke ede pen la kaun pin ana ningkan je hala pirthe kang duk long le kang duk ahut ha imu akaya hut muni datum harlong saklam un akaya hut si labangso ajang phong arong dolo lapen ke la sojang phong pen ha imu kacerap abang ke lalo la sojang phong arong la ke ha imu si ha imu abang la sojang phong pan kapak leng ningkan ke thom lapen ke la sojang phong arong la ke ha imu si ki pusi manghume senam manghume dak itu malong hati lo hido alang arong hang basapo la dak phonyang re arong lo ke dinang ke phonyang re arong long abasapo pensi daklar dak alam nang handun lo la hello la si kaduk kowe la bangso channel kelang tum hansta me nang tum lang ekbom tha Berta West Karbiang Long district YouTube channel kardom give like comment and subscribe thumbs up kalau saya alang hin pen la so YouTube channel along introduction kipi la pen phong jangri pu men ka julong olo la pen chithan olo sitame hok petalam bangke pinisi klardak la pen waidak alam ilitum arju ponong lo mala ronghang basapu dak phong jangri along alang basapu kamsi klem alang pensi itu mafantan pon lo alang ta hala sukia veder lang tahai ko ano ne la dak no ni pitawela hasin non la so dimsi pini non alang bangke larsing original amhang sekrapet lo itu bangke kita minum bangke dolduli East Karbiang Long East pupe kita Karbiang Long ke puyong si West puhang der pose puta East pun puda lo la si hokpet ke Karbiang Long hala dak si dolduli pu hawalong selang li dodam lo kita me ladak manghumi mi pukar yulong lo pose pinyani bang dak na homri lo selang fanta kardom pipar pig lo la pen churu lo la so birta bangke hapu Karbiang Long aratawan phantame thana pen peklang dam pen ala tum sadak nang kilang pen ansu se explore kachini buchotji la pen sonda thak ansu se kapache thang kapeklang ponja phan nilihin pen chuniri lo gardo tulang ejut kejut la so adima phan Karbiang Long Autonomous Council tumpen isia keng kamdeng bonde messenger the la ke Karbia tuma historical pen kacerap tepi khangya la posila da kopile ne isibak mini tourism son hadi sonang selam pura tara da ansu sesi itu mafan ale doji lapen ke udam det pelotang te lai hai phan ke itum mane kapache thang pon thunung ya phan si itum ako ke klem pon thunung ya posi ke isi ke ya tum hasta me lada ka phan asap matha pen alon ki pija phansi tangte la alon ki pinang ji alira cham ki pini phansi nang hin ben pulo non tourism department long iam ku kedeng abang fu amen nang li pu igdatate alang man kedo edi man kedo rites inghi alang helanon mala tourism department long IEM lo alang kachini no teng an potang te alang aning mesen lapen ke lapusan dak taksi inut lapusan mane tourism hin phan kapachin thur ya phan ke kai kes tame kabor ia bang alang kachini pen an bang ke alang lapusan si mane rap dun bom lo klem dun bom lo posi chini la hadi pasin non le thos tame ladak se tame alang nang klem pitu pute ame thang phanta hidung hirjume phisar pusar hirjume longji lapeng ladak arong asor pensame anso se hirjume longji lapen Karbiang Long anong anam anso se si che thang kon thiji lapen si ki puthija bang ke lando ke hai Dr. Tuliram Rohang ke si team Karbiang Long po atok anno osomar ki bi ki thi aklimang phar saru sar enga tum sita alang li phan bang ke chili et hek et lapen ali kam klem o polasi non alang li pen sitame ke Dr. Tuliram Rohang ke CCM alang li pen samela so lama putat ardi ki pipen
je aphan hukum ki pithuji aphan ke nalita cedonun ge la ke cedonun pakala pen ke kacinia teng pelotang ke akapre kalam ke pudam de masih tami la hailong mang ke la CM Dr. Tuliram rong hang ke hedi la hai ke claim ji la kacinia teng pelotang akapre kalam cini am dedal hedi tami la hailong mang ke alang claim ji pusi kacini la si chuning rilo CM fan tami EM fan hukum ki pithuji la pen isialam bang ke non retesting hi alang li tourism department nong selang li claim pon lo la si alang li tame kam claim clip poli claim pic ni le il tum ka do beta YouTube channel long la pen ka pudam nang Karbiang long live la pen birta live la so thasi news fast long tame flat mate ekdom klang pic an khang yang lo si tame isi alang li pan ka chuning ri ji la pen team Karbiang long song japo Dr. Tuliram rong hang pasta ka chuning ri ji bang ke West Karbiang long sitame la son ka explore nang jadim dopik lang jong si pini son jong si ke hai retesting hi jong si ladak nang le pen la so ajang phong nang odong long pulotang te alang ning arong pigi ta hai athema la ke related to Karbi history haimu pulotang te la ke kitab ta dolos ta so yang formen tok pon bidet ta hai sitami dak rong along habi basapu ki claim abang pu pen dak nang than lo lancho ta kalidang saru sar eng atum sitami nilitum ahut pen ahut ka chetong hut phong yang rewang tha la pen phong yang re rong na anta dolang arbak che kom ke bang potrok la pule iri palam sita che pho phe para theng pinang lang tha pu nilitum han kobor birta nang PDO sita pini kedam tangan ke wang thedel lo wang sita milan lamang ke nilitum pe klang thedel lo asi pini nilitum la so pe klang lamang ke ratom ta ba tim Karbiang long KEC CM Dr. Tuliram rohang pen ke chenglok arpu kang horwek tourism department retes inghi sitame wang popose nilitum ning thepen la so berta pa pe klang pon lo kardo nasi chalo